Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Ҫак кунсенче Канаш районӗн ҫиччӗмӗш суйлаври депутатсен пухӑвӗн виҫҫӗмӗш ларӑвӗ те иртрӗ. Кун йӗркипе пурӗ виҫӗ ыйту пӑхса тухнӑ, вӑл шутра администраци пуҫлӑхне те палӑртнӑ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Конкурс комиссийӗ умӗнче хӑйсен ячӗсене икӗ кандидат хӳтӗленӗ Владимир Степанов тата Валентина Михайлова. Депутатсен шӑпах ҫак хушаматсенчен район администрацийӗн пуҫлӑхне суйласа йышӑну тумалла пулчӗ. Руководствуясь статьей 37 Федерального закона от 6 октября 2003 года, Федеральный закон 131, об общих принципах организации местного самоуправления Российской Федерации, Уставом Канашского района Чувашской Республики представлены два кандидата. Уважаемые депутаты, по порядку регистрации, значит, первое, Михайлова Валентина Георгиевна, второе, Степанов Владимир Николаевич. По, кажд... по каждому кандидату, уважаемые депутаты, просим проголосовать открыто. Депутатсем пӗр пулса район администраци пуҫлӑхне Владимир Степанова суйласа лартрӗҫ. Ҫакна ҫирӗплетсе тата ӗҫе пуҫӑннине палӑртса контракт хутне Сергей Шернепе Владимир Степанов алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Владимир Николаевич, мы поздравляем вас с назначением главы администрации Канашского района Чувашской Республики. Примите, пожалуйста, маленький презент. Владимир Степанов район администрацийӗнче пилӗк ҫул ӗнтӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ. Халӗ вара хӑйӗн умне тата нумай тӗллевсем лартать. Этот день хочу сказать слова благодарности руководству Чувашской Республики за оказанное доверие, добрые слова за доверие депутатам, районного собрания депутатам и главам сельских поселений. Как 5 лет назад, повторяюсь, нет эйфории, есть понимание ответственности, которая возложена на меня и на нашу команду. Команда, которая сегодня является одной из лучших в Чувашской республике. Приложу все усилия для выполнения поставленных задач, которые сформатированы в программе развития Канашского района на ближайшую пятилетку. Всем спасибо. Лару ӗҫне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн шалти политикин консультанчӗ Владимир Галкин хутшӑнчӗҫ. Лару ӗҫӗн йӗркипе регламента тата административлӑ комисси членӗсене те йышӑнчӗҫ. Ҫывӑх тапхӑрта Канаш районӗн тӑватӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем те улшӑннӑ. Вӗсене паян трибуна умне тухса ӗҫ тӗллевӗсемпе малашнехи плансене паллаштарма сӗнчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. Хучел ялӗнчи Школьный урамри иккӗмӗш номерлӗ ҫурта хута ярассине кунта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫ. Икӗ хутлӑ 100 ҫын валли лармалли вырӑнлӑ культура кӗтесне кӑҫал хута ямалла. Пӗтӗмӗшле проект хакӗ 14 миллион ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Строительство ӗҫӗсем епле пынине культура министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Каликова курса ҫаврӑнчӗ. Культура вучахне тума строитель фирма утӑ уйӑхӗнче халӑ пусса ҫыхӑну тунӑ. Ӗҫсем вара чӳк уйӑхӗнче вӗҫленмелле те пулнӑ. Мӗншӗн ҫакнашкал ӗҫсене пурнӑҫламалли тапхӑр шуҫнине Светлана Анатольевна строительсемпе проект хатӗрлекенсенчен ыйтса пӗлчӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче ларса калаҫсан чӑрмавне те шыраса тупрӗҫ. Вӑл вара проектра пӑхса хӑварман ӗҫсем пулни пулчӗ. Паянхи кун тӗлне никӗс ҫине чул стенисене хӑпартнӑ, ҫурт ҫине вара витеймен-ха. Пӗр подряд организаци ӗҫӗсене вӑхӑтла пурнӑҫласа пӗтерейменнине кура тепӗр организаци ӗҫсене пурнӑҫлаймасть. Ҫыхӑнупа килӗшӳллӗн строймонтаж изоляци пӗрлешӳ ӗҫсене 13 миллион тенкӗлӗх пурнӑҫламалла. Планпа килӗшӳллӗн вӗсене вара раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле те. Министр ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Каликова строительсене васкавлӑрах ӗҫлеме каларӗ. Сиксе тухнӑ чӑрмавсене татса пама шантарчӗ. Канашри хыпарсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Хучел ялӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ҫу кунӗсенче ҫитӗнтернӗ тыр-пула, пахча ҫимӗҫе, кӗлетсене пухса та кӗртнӗ. Халӗ вара професси кунне уявлама вӑхӑт. Канаш районӗнчи анлӑ мероприяти Шӑхасанти культура керменӗнче иртет. Ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансен шучӗ Канаш районӗнче пилӗкҫӗре яхӑн ҫын. Уяв кунӗнче савӑнма, паллах, пурте тивӗҫ. Анчах та санитари нормисене пӑхӑнса уяв пӗчӗк йышпа иртет. Залра паян предприятисемпе хуҫалӑхсен, колхозсемпе хресчен-фермер хуҫалӑхӗсен ертӳҫисемпе ӗҫченӗсем пухӑннӑ. Унсӑр пуҫне сцена ҫинчен паян пӗрре кӑна мар ветерансене тав сӑмахӗсем каланӑ. Спасибо за ваш труд. Благодаря вашему труду район Имеет определенные успехи, но есть еще те задачи, которые необходимо выполнить, воплотить в жизнь. Сегодня, как никогда, есть все условия для их выполнения, потому что сельское хозяйство поддерживается со стороны государства, ну, наиболее крупных, наверное, денежных выражениях. И те условия, которые созданы, касаемо руководителей, необходимо нам воспользоваться. Такие условия, поверьте, будут не всегда. Этот день всем здоровья, долголетия, добра, мира. Думаю, вместе, пӗрле, у нас все получится. Питӗ пысӑк тав, тавтапуҫ. Ольга Михайловна Васильева 75 ҫулта. Мӗн ачаранах вӑл ял ӗҫӗпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Эпӗ Канаш районӗнчи Выселка Маминче ҫуралнӑ. Выселка Кармамине качча тухнӑ 67-мӗш ҫулта. Унтанпа унта пурӑнатӑп. Малтанхи вӑхӑтра шкул 11-мӗш класс пӗтерсен Янкӑлч шкулӗнче пионер вожатый пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн Выселка Кармаминче воспитательница пулса ӗҫленӗ вара 1973-75 ҫулсенче ял совет председателӗ пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн вара это бригадира куҫарчӗҫ. Маттур хӗрарӑм 9 ҫул бригадирта, унтан вара ферма заведующийӗ пулса тӑрӑшнӑ. Уйсенче ҫум курӑксем нихҫан та тӑратман. Пӗр лаптӑк та акмасӑр хӑварман. Ӗҫленине кура тырри-пулли те пулнӑ. Вот 1977 ҫулта вара мана лауреат ятне пачӗҫ. Ун хыҫҫӑн 2000 ҫулччен вара за фермӑра ӗҫлерӗм. Вот ҫавӑн пек пӗрле ӗҫленӗ ҫынсене халь те ӗҫлекенсем, лайӑх ӗҫлекенсем пур. Вӗсене те пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн. Ырлӑх, сывлӑх, телей ҫемьере ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ӑста артистсем пухӑннӑ халӑха юрӑ-кӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ пулсан, сумлӑ хӑнасем хисеп хучӗсемпе саламлама васкарӗҫ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Виталий Иванов Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул юбилей медалӗсемпе чи тивӗҫҫисене парса чысларӗ. Ҫулсерен Канаш районӗнче хуҫалӑхсем тӗрлӗ номинацисенче мала тухассишӗн тӑрӑшаҫ. Калӑпӑр, Киров ячӗпе хисепленекен хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе чи малтисен ретне йышӑннӑ. Общество с ограниченной ответственностью «Агрохолдинг Канашский» за достижение высоких показателей по производству продукции растениеводства. Признать лучшим сельскохозяйственным товаропроизводителем среди крестьянских фермерских хозяйств Канашского района крестьянско-фермерского хозяйства Никонова Валерия Михайловича за достижение высоких показателей по набору молока на одну корову. Крестьянско-фермерское хозяйство Протасова Ивана Владимировича за достижение высоких показателей по производству зерна и зернобобовых культур. Признать лучшим комбайнером по итогам сельскохозяйственного года Алексеева Валерия Андреевича. Хисеп хучӗсене паян район шайӗнчен кӑна мар, республика министерствинчен те маттур ӗҫченсене валеҫсе пачӗҫ. Кӑҫалхи ҫулталӑкра Канаш районӗнче ҫитӗнӳсем курӑмлӑ. Калӑпӑр, Канаш ен республика шайӗнче тыр-пул ҫитӗнтерессипе иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пирӗн кӑҫалхи тухӑҫсем, ӑнӑҫусем питӗ пысӑк шайра пулчӗҫ. Паян сцена ҫинчен те каларӗҫ ял хуҫалӑх министрӗнчен начальник отдела Васильев Владимир Геннадьевич. Эпир кӑҫалхи ҫул хуҫалӑхсемпе пӗрле питӗ пысӑк тухӑҫ 70 пин тонна таран. тӗшӗллӗ тырӑ тата пӑрҫа йышши культура пухса кӗртрӗмӗр. Вӑл питӗ пысӑк показатель тесшӗн. Вӑтам тухӑҫ пулчӗ пирӗн 36 центнер ытла пӗр гектар лаптӑк ҫумне. Ҫавӑнпа хавхалантарас, хавхаланса савӑнса тӑратпӑр. Ҫак тухӑҫсем тата тухӑҫсем пирӗн кунран ҫул ӳссе пыраҫҫӗ тесе. Комбайнер е тракторист, доярка е бригадир – пурте паян професси уявне паллӑ тӑваҫ. Капӑр сцена ҫине ҫӗршер специалист хисеп хучӗсене илме тухрӗҫ. Шпакову Олегу Васильевичу, главе крестьянского фермерского хозяйства. Вячеслав Петров ял хуҫалӑхӗ ҫинче 35 ҫул ытла тӑрӑшать. 2014 ҫултанпа вӑл хресчен фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Эп ял хуҫалӑх ӗҫӗнче институт пӗтернӗ хыҫҫӑн ниҫта та кайман. 83 ҫултанпа ӗҫлетпӗр. Нумай ҫул председателем ӗҫленӗ, халь крестьянский хресчен фермер хуҫалӑхӗ пул. Миҫемӗш ҫултанпа? Хресчен фермер хуҫалӑхӗ пинте 2004 ҫултанпа. Кӑҫалхи ҫулталӑк сирӗн еплерех иртрӗ? Пирӗншӗн кӑҫалхи ҫулталӑк эпир йӗркеллӗ лайӑх пысӑк ҫитӗнӳсемпе ӗҫлетпӗр. Ну, пур, пур, пур ҫитӗнӳсем те ун пекех мар ӗнтӗ, но тыр-пул енчен эпир 35 центнер патне тӗштӗр илтӗмӗр пӗр гектартан. Ӗне выльӑхсенчен сӗт, сӗт ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре 5 пинрен иртет пуль тесе шутлатпӑр. Ну, ҫавӑн пек ӗҫлесе пыратпӑр. Калӑпӑшлӑ. Пирӗн нумай ҫын мар, эпир нумайӑн ӗҫлеместпӗр, эпир ҫиччӗн саккӑрӑн кӑна ӗҫлетпӗр. Ну, ӗне выльӑх те нумай шутлӑ мар. Крушши качки ҫӗр пуҫ патне. Хамӑн панче ӗҫлекен работниксене пурне те ҫак праздник ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп, ҫемьере телей пулччӑр, сирӗн сывлӑх пултӑр. Эпир сирӗнпе ӗҫлеме яланах савӑнӑҫлӑ. Ҫитес ҫулталӑкра аграрисен умӗнче тата та пысӑк тӗллевсем. Тухӑҫ шайне те ӳстермелле, ӗҫченсен ӗҫ укҫине те хӑпартма тӑрӑшмалла. Асӑрхаса хӑваратпӑр, кӑҫалхи ҫулталӑкра вӗсем вӑтамран 21-22 пин тенкӗ илнӗ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Елена Плацева, Шӑхасан сали. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре Конституцие ҫӗнӗлӗхсем кӗртес тӗлӗшпе сасӑлав иртнӗ. Аса илтеретпӗр, пӗтӗмлетӳпе килӗшӳллӗн Канаш районӗнчи сасӑлава 90 процента яхӑн халӑх хутшӑннӑ. Комисси ӗҫченӗсене ҫак кунсенче администрацин акт залӗнче пӗрле пухса чысларӗҫ. Вырӑнти суйлав комиссийӗн ертӳҫи Лия Арсентьева ӗҫченсене йӑнӑшсемсӗр ӗҫленишӗн тав турӗ. Ҫӗнӗ коронавирус чирне пула ҫӗнӗлӗхсем те чылай пулчӗҫ, аса илтерчӗ вӑл. Хастарсене Сергей Михайлов та хавхалантарчӗ. Благодарность объявляется Александровой Эльвире Ивановне, председателю участковой избирательной комиссии избирательного участка номер 2746. Залра пухӑннӑ кашни комисси членӗ Чӑваш Республикин Тав хучӗсене тивӗҫрӗ. Ҫитес тапхӑрта вара Раҫҫей Федерацийӗн Мухтав хучӗсем те ҫывхарса ҫитмелле. Никаноровой Оксане Олеговне, председателю участковой избирательной комиссии избирательного участка номер 2734. Степановой Ирме Николаевне, председателю участковой избирательной комиссии избирательного участка номер 2769. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева. 2020 ҫул Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнин витӗмӗпе иртсе пырать. Апла пулсан пархатарлӑ ӗҫсен ярӑмӗ малаллах пырать-ха. Ҫак кунсенче Канаш районне кӗрекен Мӑкӑр ялӗнче тылра вӑй хуракансене тата вӑрҫӑ ачисен сӑн ӳкерчӗкӗсене ятарлӑ астӑвӑм стени йӗркелесе вырнаҫтарнӑ. Салтаксем вӑрҫӑ хирӗнче хӗрарӑмсемпе ачасем, ватӑ ҫынсем вара тӑшмана ҫӗнтерес тӗлӗшпе тылра тӑрӑшнӑ. Шӑпах вӗсене чысласа Мӑкӑр ялӗнче пурӑнакансем асӑну вырӑнӗ хӑпартма шухӑш ҫуратнӑ. Сӑн ӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ стелла сарлакӑшӗпе 5 метр ытла, ҫӳллӗшӗпе вара метр та 25 сантиметр. Халӑхпа канашласа ӑна йӗркелеме ял хастарӗсем Леонид Николаевичпа Рима Петровна ӗҫе пуҫӑннӑ. 2020 ҫулта тӑххӑрмӗш мара эпир Ҫӗнтерӗве 75 ҫула халалласа митинг ирттертӗмӗр. Ҫав митингра пирӗн шухӑш пычӗ, эпир вӑрҫӑ участникӗсене асӑнса астӑвӑм хӑми уҫрӑмӑр, ҫавӑн чухне те шутларӑмӑр. Ҫак вӑрҫӑ участникӗсене анчах мар, вӑрҫӑ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра, тыл ӗҫченӗсене тата вӑрҫӑ ачисене асӑнса ҫавӑн пек астӑвӑм стени уҫас тесе шутларӑмӑр. Паянхи кун тӗлне палӑк ҫинче 260 сӑн ӳкерчӗк вырнаҫнӑ. Ял ҫыннисем кам та кам амӑшӗсене, теприсем аппӑшӗсене, тӑван хурӑнташӗсене кунта курма пултараҫ. Пӗтӗмӗшле астӑвӑм вырӑнне йӗркелеме 40 пин тенкӗ укҫа кирлӗ пулнӑ. Ӑна пухма ырӑ кӑмӑллӑ пулӑшу кӳрекенӗсем те тупӑннӑ. Пирӗн нумай вӑхӑт иртсе кайрӗ ҫавна пуҫтарма кашни киле кӗрсе тухмалла, кашни ҫынпа калаҫмалла, кашни фотографине пӑхмалла, ӑҫта ҫуралнӑ вӑл, хӑҫан ҫуралнӑ, хӑҫан мӗн ҫӗре кӗнӗ пурне те тӗпчесе, пӗлсе ҫак пуҫтартӑмӑр. Ҫак астӑвӑм стенине хӑпартнӑ ҫӗрте питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Чӑваш патшалӑх Канашӗн депутатне Юрий Алексеевича Попова. Вӑл пире ҫак астӑвӑм стени хӑпартма кирпӗчпе питӗ нумай пулӑшрӗ. Ҫавӑн пекех район администрацине тав сӑмахӗ калас килет. Тӑватӑ кун кӑна чула хӑпартма кирлӗ пулчӗ, аса илӗҫ Мӑкӑр ялӗнче пурӑнакансем. Паянхи кун шутланса Канаш районӗнче 107 памятник, ҫав шутра 5 военная техника кӑшта вӑл лараҫ, кӑшта гаубица, кӑшта пушка, кӑшта тата ытти техника. Тата иккӗмӗш асӑну стени. Пӗрремӗш вӑл пурте курнӑ пулӗ, вӑл Шӑхасанта, а тата расширенный, тата сарлакарах вӑл. Сирӗн кунта нумай ҫынсене илнӗ, вӑл сирӗн ялта. Вӑл ҫавӑнпа калас килет, питӗ пысӑк ӗҫ сирӗн енчен. Сунас килет пурне те сывлӑх, ӑнӑҫу, нумай-нумай ӗҫсем тумалла пултӑр сирӗн. Астӑвӑм палли ҫӗре кӗнисемшӗн мар, пурӑнакансемшӗн кирлӗ палӑртаҫ уява пухӑннӑ хӑнасем. Ку, паллах, илемӗшӗн кӑна мар, пирӗн ҫамрӑк ӑрушӑн, пирӗн пуласлӑхшӑн, ачасемшӗн, мӑнуксемшӗн яланах астӑвӑм палли пулса тӑмалла. Пӗлччӗр вӗсем хӑйсен мӑн аслашшӗ-асламӑшӗсемпе, кукашшӗ-кукамӑшӗсемпе, тӑванӗсемпе мӑнаҫланма пултарччӑр. Маттурсене паян ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пултарнишӗн тав хучӗсем парса чысланӑ. Малашнехи ӗҫ тӗллевӗсем те кунта пурӑнакансен ҫав тери пысӑк. Вӑл шутра музей ҫуртне уҫасси те, ҫул хывасси те, ҫӗнӗ лавкка уҫасси те. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Мӑкӑр ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.